Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob cov uas kwv ua tij, cov ua niam ua txiv sawv daws. Ntawm no kuv los mus hais txog ib qho xov xwm uas nyob rau peb lub xeev Dab Lab. Nyob rau ntawm xeev Dab Lab no muaj ib lub chaw uas luag hu tias chaw thib npaj laiv se lossis lub chaw uas txais tos cov tshwj xeeb mus kawm kev cai thiab mus kawm kev tsav tsheb na yog. Yog li ntawd, qhov ntawm no yog ib qho chaw thiab yog ib lub chav uas txais tos neeg mus kawm tsav tsheb zoo li qhov nej pom no. Cov tib neeg uas nej pom no ces yog cov tib neeg uas raug dag raug poob nyiaj uas rau lub xyoo 2019 no. Yog li ntawd peb yuav tsum tau ceev faj peb cov kwv tij Hmoob uas tsis tau muaj npaj laiv, ces peb yuav tsum tau ceev faj cov uas neeg dag noj dag haus dag ntxias noj ntxias haus no thiab. Ntawm no ces lawv cov nyob laj tau mus kos npe rau hauv no ces mus yuav ntaub ntawv ua rau hauv no ces lawv raug poob nyiaj tag rau hauv no ces tsis tau hauj lwm dab tsi li. Ces hais rau peb sawv daws tau los mloog tus phóng sự lossis tus Những ngày vừa qua, hàng trăm học viên đang theo học bằng lái xe ô tô hạng B2 và hạng C liên tiếp kéo đến văn phòng tuyển sinh của trường đào tạo thi sát hạch lái xe tại số 263A Phan Chu Trinh, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để phản ánh về việc bị một cơ sở mạo danh trường đào tạo và sát hạch lái xe Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an trên mạng lừa đảo chiếm đoạt tiền học phí. Phóng viên INTV tại Đắk Lắk đã vào cuộc để tìm hiểu thực hư vụ việc. Theo đó, nhiều người dân cho biết, vào khoảng đầu tháng 9 năm 2018, trên mạng xã hội Facebook đăng thông tin trường dạy lái xe ô tô uy tín, giá rẻ nhất Đắk Lắk tại trường đào tạo và thi sát hạch lái xe số 263A Phan Chu Trinh, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Trường này quảng cáo là sẽ giảm học phí chỉ duy nhất khóa cuối năm, với học phí lấy bằng B2 chỉ từ 6 đến 8 triệu đồng, bằng C từ 8 đến 10 triệu đồng. Cam kết học phí trọn gói không phát sinh đến khi lấy bằng, có xe đời mới cho học viên tập lái, giáo viên dạy nhiệt tình và đặc biệt là học viên theo học tại đây sẽ được bao đậu 100%. Để tạo lòng tin, trụ sở này còn gắn bảng hiệu Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an, kèm theo số điện thoại hỗ trợ 24/7 0868 813 879. Vì tin tưởng vào những lời rao này, hàng trăm học viên đã đến đóng tiền để theo học tại trung tâm. Raws li hais paub thiab raws li hauv Facebook mas peb thiaj tau ntseeg tau hais tias qhov ntawd yeej muaj tseeb thiab yeej pheej yig, ces kuv thiaj tau mus txais xais tej ntaub tej ntawv no thiab kuv thiaj ua tej ntaub tej ntawv no piav los txog thaum kawg ces muab txhua yam tej no tshem tag huv tib si thiab ces thiaj paub hais tias raug dag lossis raug poob nyiaj lawm. Qhov thib ib nyob rau hauv tsev kawm yog hais meej hais tias yog tub ceev xwm tsev kawm yog nyob rau ntawm chav uas tiv thaiv kev kub hnyiab tau sau tseg. Yog li ntawd thiaj li muab nyiaj coj tso rau yog 8 triệu 500 txhiab, tej ntawd yuav tsis muaj li lawm. Muaj tseeb tiag ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no peb yuav tsum tau ceev faj txhua yam uas nyob rau lub ntiaj teb no. Nim no tib neeg ntshaw nyiaj txiag heev lawm, tib neeg yuav dag ntxias li cas twb tau tuaj lawm. Peb nyob tiam no yog tiam uas kawg thiab tiam uas neeg ntshaw nyiaj txiag thiab muab hlob khav txiv lawm. Yog li ntawd ces peb tsev neeg Hmoob yuav tsum tau ceev faj txhua yam thiab. Qhov xov xwm no thaum noj tsiab tag nrho 2019 lub hlis 1, yog li ntawd kuv twb pom lawv ua zaj no tso rau saum Facebook lawm, tab sis kuv xav hais tias ua xab yeeb thiab pheej yig ces ua tau, tsuas yog ua ib daim ID lossis ib daim npaj laiv seb nyuam qhuav npaj B2 nyuam qhuav yog li 6 triệu ntau xwb, npaj C tsuas yog 9 triệu ntau xwb. Yog li ntawd ces kuv xav hais tias kuj xab yeeb thiab lub tsev kawm no qhia tau zoo thiab kuj kawm tau, tab sis txog thaum kawg no ces xov xwm thiaj hais paub hais tias lub no yog lub uas dag noj dag haus, dag ntxias pej xeem nyiaj lawm xwb tsis muaj tseeb. Ces cov pej xeem nyob Laj no kuj mus xa nyas lossis xa ntaub ntawv rau hauv, ces txog thaum kawg lawv poob nyiaj tag huv tib si, tsis tau ib yam dab tsi li thiab. Cov uas qhia los tsis pom tuaj li lawm thiab, muab qhov rooj kaw tag zoo li nej pom no lawm thiab, ces thiaj li hu tub ceev xwm tuaj rau.